Tere taas, head Objektiivi vaatajad! Jätkame vestlusi härra Einar Laignaga. Täna tuleb juttu kriisiajast ning selle järelmõjudest. Tere tulemast, härra Laigna! Tervist! Kriis sunnib meid meenutama arenguõpetust ja kõnelema igavese arengu ning tsüklilisuse vahekorrast. Kuidas sellega on? See on vanadest aegadest teada, vanadest kultuuridest juba ja see on sõnastatud näiteks Sumeri kirjades, et on paratamatus, mille vasta inimene ei saa ja on saatus, mis sõltub küll sellest paratamatusest, kuid mis on suuresti vaba tahte tõttu ka inimese enda määrata ja otsustada ja kujundada ja teha. Ja selle saatuse võimalikult õnnelikuks kujundamine sõltub sellest, kui võrd me tunneme paratamatuse seadusi ja oleme neile kuulekad ja allume neile. Ehk teisi sõnu lühidalt öeldes elame Jumala käskude järele. Küsimus ongi sellest, missugune on inimese roll siin maa peal. Miks ta on siia tulnud, mis on ta elu eesmärk ja tuletage meelde, et isegi kõige tavalisemasse ärilepingut see kirjutatakse sõnad force majeure, ehk siis kõrgema tahe, vägevama tahe, meis sõltumatud asjaolud. Teie küsimuses on ühtlasi vastus see. Ma ei ole see, kes seda teab. Lapsest saadik on see olnud põhiküsimus ja olen selles küsimuses sama tark nagu siis, kui selle küsimuse lapsena esitasin. Ja kuna me ei tea, aga me kogeme seda elu ja kogeme selle force majeure ka koos, siis on selge, et see elu ei ole inimese tehtud, ta on meile antud ja juudal siis on mingi kosmiline kõrgem tähendus. Ja kui me seda teed jälgime, siis me oleme kas kosmilised inimesed või maised inimesed. Maine inimene on, ütleme niimoodi, kahedimensionaalne. Tema hing on pikkus laius tasapind. Selles mõttes lameda maateooria ei ole sugugi nii sama, vaid sellise tasapinnalise hingemaailm ongi lame maailm. Ja ega see ei pea tähendama füüsilisust, see tähendab selle vaimse kosmose ettekujutamist. Nüüd kui lisandub kolmas dimensioon inimese hinge, ruumiline dimensioon, sügavusdimensioon, siis saame selle, mis oli antiigikultuur. Aga on veel üks dimensioon, neljas dimensioon, lõpmatus, see peaks olema siis religioosne inimene Homo Christianus ja religioosne dimensioon teeb inimesest siis universumi kodaniku, kelle elu seal juures siiski ei piirdu viimselt universumiga, vaid kes mõistab selle küsimuse sügavust, et mis on siis, kui midagi enam ei ole. Ja see, mis enam ei ole, on ju primaarne võrreldes sellega, mis on ja on ajutine. Ja siit tuleneb ka vähemalt kristlikus kultuuris ja ka eelmistes see aru saam, et asjadel on algus ja lõpp. Ja ajaloo käsitlus oli veel hiljaaegu enne nii nimetatud valgustusajastut, mis tegelikult on vaimse pimeduse alguse ajastu. Oli see arusaam alati ja inimeste teadvuses kehtis see ajaloo käsitlus loomisest maailma lõpuni, algusest lõpuni. Ja selle suure tsükli sees siis see meie osa ja kus me umbes võime asuda selle alguse ja lõpu vahel. Pühakirjas on ära toodud väga oluline osa ilmutuste raamat, mis räägib meile neljast apokalüptilisest ratsanikust. Vaatame neid ratsanike siin enda ees ka ekraanil ja ühtlasi võime leida pühakirjast ka kirjelduse lõpuaegadest. Kas need lõpuajad on nüüd kätte jõudmas? Kõikide tunnuste põhjal lõpuaeg on nii vintaaval süvenevalt, kuna sellised ajad ei ole ju ka nii, et täna on kõik hästi ja homme on lõpp, vaid see on päris pikk protsess võrreldes inimese elueaga.
Selle tõttu võib inimesel muljet jääda, et kõik need viimse päeva ennustused ajavad naerma. Näe, siin 100 aastat räägitakse ja ikka ei ole. Aga mis on 100 aastat? See pole ju midagi. Ajaloolised protsessid kestavad pikalt niisugused protsessid. Ja protsessi sees on võimalus inimesel, tal on nagu märku antud, et on võimalik midagi muuta veel. Kui sa nii jätkad, siis. Aga kui sa nüüd võtad õpetus sellest käretäiest, mis sa said, siis sa võid oma elu parandada ja noh, pääseda nendest asjadest. Kui ajaloo käsitluses akadeemiline ametlik ajalugu ei pea ju piiblit üldse mitte mingiks, noh, nimetamisväärseks dokumendiks, mis tähelepanu vääriks, mingis muinasjuttude kogumik ja meie elame ikka oma igavese progressi ja igavese arengu idees, aga tegelikult on tsüklid ja kui me rääkisime paratamatusest, siis paratamatus tähendabki seda, mis on juba ka siin, ma ei tea, mitmed kümned tuhanded aastat tuntud, et on suured tsüklid ja väiksemad tsüklid. Ja tsüklid ei sõltu meist ja need on kosmilised. Nii nagu kõige väiksem tsükkel on kuu tsükkel ja nädala tsükkel, siis on aasta tsükkel, siis on aasta aegade tsükkel seal sees. Aga päikese süsteem liigub universumis galaktikas ja läbib väga erinevaid vöönteid, aga ta läbib neid korduvalt. Ja suured tsüklid on näiteks 25 920 aastat, siis on 864 000 aasta tsükkel, 432 000 aasta tsükkel ja kõik kordub seega. Ja seetõttu korduvad ka kõik hävingud. Me oleme viies tsivilisatsioon ja praegu märgid näitavad, et see hakkab jõudma ka tsükli lõppu. Kui tsiteerida piiblit, aga meil on võimalus tsiteerida ka hoopis mujalt teisi rahvaid ja teisi pärimusi ja võtame näiteks Arizona Hopi indiaanlaste poolt kirjeldatud suures plaanis siis maa ilma ajalugu, et esimese maailma hävitas karistuseks inimeste patu tegude eest, pange tähele, nad ei olnud kristlased, kõike õgiv tuli, mis kerkis alt ja langes ülevalt. Teine maailm hukkus siis, kui maakera telg läks paigast ära ja kõik mattus jää alla. Telje, see, mis praegugi toimub, telg nihkub. Nii. Kolmandale maailmale tegi lõppu kohutav veeuputus. Praegune maailm on neljas. Selle saatus sõltub asjaolust, kas inimesed käituvad vastavalt looja kavatsusele või mitte, ehk teisi sõnu paratamatuse seadustele kuulekad olles või mitte. Ja nüüd on viies tsivilisatsioon ja selle saatus, nagu näha, on ka hukkuda kataklüsmilises purunemises, mis hävitab tsivilisatsiooni ja võib kustutada kõik inimtegevuse jäljed. Ja sellest on ju ka vast kõige põhilisemas ajaloofilosoofilises teoses, see on Piibli ürik, kirjeldatud neid lõpuaja sündmusi, Matteuse evangeeliumi 24. Peatükk kõneleb sellest, siis muidugi me kohe räägime sellest apokalüpsisest ja teise Peetruse kirjas on huvitavad read sellest, kuidas maailma algained sulavad, algained. See on siis elementaar osakeste sulamine, ilmselt siin on siis viide ka Aatompommile ja noh, tuumareaktsioonile ja nendele hävingu teguritele. Nii et tuleme siis selle maali juurde siin. Ilmutamise raamatu 6. Peatükk räägib 4. Apokalüptilisest või viimse päeva ratsanikust. Esimene on siis valge obune ja tema seljas on ratsanik, kelle kohta on öeldud, et talle antakse pärg. Eesti keeles pärg. Ja see on siis ladina keeles korona või kroon, kroon peas ja laseb vibust, noole või ammust. Algtekstis on amb käes, no ükskõik. Ja nüüd, kui me mõtleme seda praegust koronakriisi, see epideemiat, siis pärg
viirus või kroonviirus ja see tungib rakku nagu nool. Palun, siin on ta siis ilusti kujundlikult olemas, et see on siis esimene tõsine märguanne, et selles kosmilistes tsüklistes meile on siis esimene jõuline märguanne antud. See ei tähenda, et nüüd see lõpetab kõik juba ära, niimoodi võib sellest aru saada. Need on liiga sügavad teemad, et ma julgeksin väita, et ma teda valdan. Me arutleme oma teadmise ja arusaamise piirides. Siis järgmine ratsanik on punane obune, siin ta on küll pruuniks maalitud rohkem. Ja mõõk on käes ja see tähendab siis, nagu on kirjelduses öeldud, tulipunane obune lasti rahu pealt maa ära võtta, et inimesed üksteist tapaksid ja temale anti suur mõõk. Nii et siis järgmine hädaoht, mis meil on seoses selle koronakriisist tuleneva majanduskriisi ja olukorraga, on siin võimalik loomulikult suur võimude vaheline arvete klaarimine, kes siis peale jääb. Üleilmne sõda. Ja nii et see hädaoht on täiesti reaalne ja olemas. Ja nüüd kui see niisugune esimene hävingulaine on üle käinud, milles kõik ei hukku, siis on kolmas obune, must obune kaaludega. Mida siis need kaalud tähendavad? Et peale neid kahte kohutavat kataklismi, siis on veel võimalus inimestel oma meelt muuta. Ühesõnaga kaalutakse ingesi, kes kuhu. Ja selle kaalumise järel on siis nagu inimesed jaotatud kaheks, on siis hukkaminejate hulk. Kosmilises mõttes, universaalses universumi arengu mõttes ja üleval me näeme väikselt on siis tall, Jeesus Kristus, need siis, kes siis kuuluvad kosmilises evolutsioonis edasi edenema. Meie ei eita teoloogias seda evolutsiooni, aga meie käsitus on evolutsioonis hoopis teisel tasandil, see on kosmilis universaalne, mis väljub maise bioloogilise selle piiridest. Ja siis tuleb lõplik hävitus. Tuhkurratsanikul on siis vikat käes ja see on siis totaalne bioloogilisel kujul inimelu likvideerimine maa peal, aga see ei ole elu ainuke vorm. See, mis on kvaliteetne ja väärib säilitamist, siis läheb teise olekusse ja muu läheb teise olekusse. Et nii sama lihtne see on. Muidugi võib selle kohta öelda nagu Friedrich Engels, et ilmutuse raamat pidi olema hullumeelse sonimine. Me võime rahulikult teda tsiteerida olemata solvumata. Aga kas meie elu tihti polegi sarnane Engelsi ütelusele? Ja kas see, mida me oma suures tarkuses suust välja ajame, mis hinnang sellele anda? Nii et olgem ettevaatlikud ja arvestagem sellega, et see hullumeelse sonimine puudutab meid kõiki nii või teisiti. Nii et see piiblisse, kui veel vaadata, siis kõik ju võetakse lõpuks ikkagi kuidagi moodi piiblist. Iga asi, mis me tänapäeval ostame, selle peal on kiipkood. Mis on selle kiipkoodi otstes ja keskel? Need kaks pikemat aru. 666, 666. Miks? Miks siis meie teaduslikus maailmas on võetud piibli ilmutamise raamatust? Tuleb aeg, lõpuaegadel, kus ei saa osta ega müüa ilma selle märgita. Kõik, mis me ostame, on selle märgiga. 666. Nii. No palun, siin ta on. Midagi pole parata. Võtame vikerkaare, see lipp, mida lehvitatakse. Pärast veeuputust vikerkaar oli koos sõnumiga, et enam ei hävitata. Sellest on tehtud järeldus, et kuna inimeste kõlbluse vastane elu viis hukatusse, et nüüd, kuna enam on öeldud, et ei hävitata, nüüd võib elada nagu sa tahad. Ja kui värvid jagunevad niimoodi, et kõige alumine on punane, oranž,
kollane, roheline, ahenev püramiid, helesinine, tumesinine, violetne, seitse värvi ja kaheksas on valge otsas püramiid. Valgustatus. Valgustatus, nii, illuminaati. Eks. Nüüd see vikerkaare lipp on tagurpidi keeratud. Enam ei ole kõige üleval mitte violetne kui mõistus ja valgustatus, vaid mõistus ja valgustatus kõige alla ja üle kõige on seks. Kirjad. Ja ainult seks. Kõikides oma võimalikes fantaasia ja patoloogilistes vormides. Nii. Palun, nii et siin on jälle mõtelda selle üle. Nii et piiblist ei pääse me ükskõik, mis meie suhtumine sellesse on. Midagi pole parata, see ongi see paratamatus. Ja kui me tahame oma saatust muuta igaveses mõttes, siis tuleb paratamatuse seadustega arvestada. Ja veel lühidalt selle teema lõpuks. Ametlik teadus ju väidab ja seletab meile, kuidas püramiidid ehitusel pronksmeislitega taati kive välja ja veeti köitega kohale. Aga aus vastus on see, et me ei tea, kes ehitas püramiidid, me ei tea. Ja millal? Ja millal. Miks ja kuidas? Me ei tea seda. Kas me julgeme tunnistada seda? Kas me julgeme kooliõpetusse kirjutada? Me ei tea. Lapsed, õppige, uurige, võib-olla teie saate lahendada selle küsimuse. Me võime rääkida erinevatest teooriatest, erinevatest võimalustest, aga me ei suuda otsustada, missugune neist on kehtiv ja missugune mitte. Või Paalpikki rõdu 1100 tonnine telliskivi kujuline kivi. Kas tõesti see on meislitega kivimurrus välja raidutud ja köiega veetud minema ja pandud müüris ülesse? All on väiksemad blokid ja see 1000 tonnine on kõige peale tõstetud. Loen ette ilmutuse raamatu 6. peatüki pitserite lahti tegemine. Ja ma nägin, kuidas tall võttis lahti esimese 7 pitserist. Ja ma kuulsin ühte 4 olendist otse kui kõue häälega ütlevat, tule ja vaata. Ma vaatasin ja näe, valge hobune ja selle seljas istujal oli käes amb. Ja talle anti pärg ning ta väljus, võites ja võitu saavutamata. Ja kui tall võttis lahti teise pitseri, kuulsin ma teist olendit ütlevat, tule ja vaata. Ja väljus teine hobune, tuli punane, ja tema seljas istujal lasti rahu maa pealt ära võtta, et inimesed üksteist tapaksid ja temale anti suur mõõk. Ja kui tall võttis lahti kolmanda pitseri, kuulsin ma kolmandat olendit ütlevat, tule ja vaata. Ma vaatasin ja näe, must hobune. Ja tema seljas istujal olid käes kaalud. Ja ma kuulsin otse kui häält 4 olendi keskelt ütlevat, toop nisu teenari eest ja 3 toopi otri teenari eest ja õlile ega veinile ära tee kahju. Ja kui ta võttis lahti 4. pitseri, kuulsin ma 4. olendi häält ütlevat, tule ja vaata. Ma vaatasin ja näe, tuhkur hobune ja selle seljas istuja oli surm ja surmavald käis koos temaga ja neile anti meelevald 4/4 üle ilmamaast, tappa mõõga, nälja ja surmaga ning maapealsete kiskjate elajate läbi. Ja kui ta võttis lahti 5. pitseri, siis ma nägin altari all nende hingi, kes olid tapetud Jumala sõna pärast ja tunnistuse pärast, mis neil oli. Nad hüüdsid suure häälega, oh püha ja tõeline valitseja, kui kaua sai mõista kohut ega tasu kätte meie verd neile, kes elavad maa peal. Ja neile anti iga ühele valge rüü ja neile öeldi, et nad hingaksid rahus veel pisut aega, kuni saab täis nende kaassulaste ja nende vendade arv, kes tapetakse nõnda nagu nemadki. Ja ma nägin, kuidas ta võttis lahti 6. pitseri ja siis sündis suur maavärin ja päike läks mustaks nagu karvane koti riie ning kuu muutus nagu vereks. Ja taevatähed kukkusid maha,
otse kui viigipuu pillab maha oma küpsemata marjad, kui suur tuul teda raputab. Ja taevas taandus otse kui kokku keeratav rullraamat ja kõik mäed ja saared nihkusid paigast. Ning ilmamaa kuningad ja suured isandad ja sõjapealikud ja rikkad ja võimumehed ja orjad ja kõik vabad pugesid varjule koobastesse ja mägede kaljudesse. Ning nad ütlesid mägedele ja kaljudele, langege meie peale ja varjake meid selle palge eest, kes aujärjel istub, ja talle viha eest. Sest on tulnud tema suur vihapäev ja kes võib püsida. Aga härra Laigna, lähme natukene konkreetsemaks just selle praeguse koroonaviiruse suhtes. Missugust informatsiooni teil on viiruse tekke, ülemaailmse leviku ja mõjude suhtes? Ega mul pole rohkemat vist eriti kui see, mis ka internetis siit sealt leida on, aga nüüd on väga delikaatne küsimus. See riigisaladuse alla ei käi, sest need teadmised on teada saadud. Kui ma kaitseväest töötasin ja olin Šveitsis ja muudes maades, kus oli kõrgetasemelisi kohtumisi ja kuna me kirikus oleme õppinud nii-öelda inimestega suheldes neile ligi pääsema ja nad hakkavad äkki nii avameelitsema, siis ma olen saanud vihjeid, huvitavaid vihjeid 90. aastatel juba koronarelva ettevalmistamisest. Olgu nii palju siis mainitud. Lisaks sellele, mis on kõiksugused muud teated, mis on ka internetis, ja paljusid siis muidugi tahetakse nimetada kohe vandenõude ooriateks, nagu ikka. Aga kuidas, võib-olla selle teema ma lõpetaks tsiteerides Ameerika presidenti Roosevelti teise maailmasõja ajast. Poliitikas pole midagi juhuslikku. Kui midagi juhtub, siis tähendab nõnda oli planeeritud. Nii et mina ei ole mingite viimsete teadmiste omaja selles, aga selge on see, et see on laboratooriumi toode, mis vist üldine arusaam. Tuhanded aastad on loomadega koos elatud ja söödud neid ja nüüd äkki ootamatult siis, see on selge, et asjad niisama lihtsad ei ole. Räägime kriisi ajast meie juures Eestis. Kõigepealt sellest, millise hinnangu annaksite teie Eesti Vabariigi valitsuse tegevusele kriisi ajal? Teadupärast kehtis meil päris pikalt eriolukord. Eriolukord kuulutati välja 12. märtsil, mis on ka päris kõnekas kuupäev, ka esimese Eesti Vabariigi ajast. See on sama kuupäev, kui põhimõtteliselt siis suleti vabadussõjalaste liikumine ja toimus riigipööre. Nüüd ka 12. märtsil algas eriolukord, ehkki ma küll arvan, et see on puhas kokkusattumus. Millise hinnangu annaksite meie valitsusele? Ma saan seda hinnangut anda nii Eesti Vabariigi kodanikuna. Ma peaks kiitma siis, kui tegutsema hakati, siis on ikka tublisti tehtud, mis vaja. Nii et ma võiks ainult nii enda poolt riigi kodanikuna kiitvaid hinnanguid anda, aga mida tegid kõik riigid, see oli see tänapäeva inimese egoismist tulenev veendumus, et minuga ei või midagi juhtuda. Ja diktaatorina Einar Laigna oleks sulgenud Eesti riigi piirid kohe, kui esimene teade Hiinast tuli. Sest selge oli see, et see on ainult aja küsimus. Ainult aja küsimus. Nii et on ikkagi elus olukorrad, kus on tarvis, et on juht, autoritaarne täievõimuga juht, kellel ka vaistud on terved ja kes teab, millal tuleb öelda stopp, kõik. Nii. Peopidamine jääb nüüd ära ja autorallitamine ja trallitamine, nüüd on küsimuses elu. Ja selles mõttes, et sellega ilineti, aga ilinesid kõik, nii et ma ei tahaks siin midagi kellegi pihta näpuga näidata, aga siis, kui võeti asi kätte, on Eesti valitsus toiminud minu arvates väga hästi arvesse võttes
inimlike vigade ja eksimuste ja puudulikkuse tegurid arvesse võttes on kõik hästi ikka ja püüdlikult ja tõsiselt tehtud. Pigem tuleks ette heita nendele inimestele, kes ei võta tõsiselt asja. Ei hoia distantsi, ei kanna seal, kus vaja maski ja on hoolimatud. Pigem nii. Nõmme turul nädal aega tagasi, täiesti nagu endisel ajal, mitte keegi, mitte millestki ei hooli, terve turu peal oli kaks inimest maskiga. Nii. Ja ei mingit distantsi pidamist mitte kellegiga, nagu poleks olemaski. Eriti häbematud on noored ja nende suhtumine. Muidugi tänapäeva noortel on õnnelik aeg, nemad jäävad eluajaks noorteks ja nendega kunagi enam midagi ei juhtu. Kriis tõi välja ka uued ja tegelikult õiged kangelased. Me räägime meditsiinitöötajatest ülivõrdes. Need sajad inimesed, kes andsid endast parima, et kriisiga toime tulla, väärivad sügavat kummardust. Ja teine väga heas mõttes eristunud kodanik on Arkadi Popov, mees, kellest me mitte midagi tegelikult ju varem ei teadnud, aga kriisi ajal eriolukorra meditsiinijuhina müts maha. Kritiseerida ja vigu otsida on üks meie halb omadus. Nõukogude ajal oli üks hea reegel. Sõna kriitika puhul kohe lisati enesekriitika. See on väga kristlik. Vaata kõigepealt peeglisse. Ja seega kriitika peaks olema analüüs. Mitte alvustamine ja materdamine, vaid analüüsida, kuidas paremini teha. Ja siin tuleks ainult kõigiti toetada nii moraalselt kui kõigis mõttes seda, mis sellel raskel ajal praegune valitsus teinud on ja väga hästi mõjub ka Jüri Ratase mehine selge esinemine ja lihtsalt ka see mehe kuju, kui sa televiisoris vaatad, eks ole. Sul tekib usaldus selle inimese suhtes. Sa näed, et noh, et sinna võib toetada, nagu riigi isa mõõtu annab välja. Aga kurb külg on muidugi selles olukorras see, kui on sõda. Me oleme kaivikus ja kaitseväes olles, õppustel olles, kui kaivikus kaevasime neid ja treenisime ja noh, õppusel väljas. Ja siis oli seal väike nägelemine oma vahel. Nii, see nägelemine toimus kasarmus ja ma küsisin, et kas te sõja ajal kaivikus ka nägelete? Ei, no siis enam mitte. Poisid said aru, et kuskil on piir. Nii. Ja ei saa ju niimoodi olla, et kui on mingi kõiki ähvardav hädaoht, et siis veel kakeldakse oma vahel lipsusõlme suuruse või millegi üle. Siis peaks kõik olema, et koos ellu jääda. Nii. Ja muidugi need, kes siis ka sellel raskel ajal siin ei rõhu mitte sellele, et ühiselt kaitsta elu, vaid siin ka leida niimoodi okkaga torkamist, see ei ole ilus, nii ei tohiks teha. Kuskil peab piir olema, kust alates. Me oleme inimesed inimlikus saatuses, nii nagu siin. Kas kriisi ajal oli ka ilusamaid kõrvalmõjusid? Nagu alati, see oli peale sunnitud meditatiivsus. Ja kui inimene pannakse sellisesse olukorda, seal selgub tema tegelik hinge tugevus ja tema vaimne seisund ja väärtus. Kuivõrd ta kannatab ja talub üksindust, kui tema ümber ei ole lärmi ja kõiki neid, kui ta jääb ise enda ja kõiksusega vastamisi üksi. Ja see tõi välja seda, et meie inimesed kahjuks paljud. Kunagi ei tohi üldistada. Üldistamisega teeme hirmsasti kurja paljudel inimestele, eriti negatiivse nähtuse üldistamisega. Vaid alati kohe piiritleda seda, et siis selgus, et need inimesed ei ole sisemiselt vaimselt küpsed üksinduseks, milleks inimene peaks täiskasvanuna küps olema. Ja see näitab, et meie elus ja kasvatuses on kohutav puudujääk, mille nimi on meditatiivsus, selle puudujääk. Ja meie üldises elukorralduses selle puudumine, pidev
sotsiaalse olendina me vajame kontakti. Aga siis, kui äkki on olukord, kus ei ole teiste tuge, sa seisad üksi vastamisi nende kosmiliste probleemidega, mis sul äkki on ette pandud, siis murduvad inimesed. Asi ei ole ka ainult meditatiivsuses. Paljudele inimeste jaoks oli tõsine väljakutse olla iga päev koos oma abikaasa, laste, perega. Ja loeme siin praegu erinevates seltskonna ajakirjadest, et üks abielu läheb lõhki, teine abielu läheb lõhki. Inimesed ei suuda oma peredega koos olla. See on tegelikult ise enda läbikukkumine inimesena. Just. Sest me oleme õppinud alati tänapäeval või õpetatud oma egost lähtuma. Ja siis me ei mõtle kunagi, et mis siis ka minu juures on see, mis vajaks korrigeerimist. Ainult teised kõik on ju ümberringi süüdi. Aga tema silmis olen jälle ainult siis teine inimene süüdi. No võta see siis kinni, no nii ei saa. Oma sõnavõttudest te olete väga tihti välja toonud, et Eestis on püha majanduskasv. Selle nimel on tehtud töid, toodud hirmsaid ohvreid. Aga see jooksis päris kiiresti ära, kui koronakriis tuli. See on hea õppetund, mis nüüd on saadud. See õppetund on alguses olnud alles väga leebe. Me võiks võrrelda seda ulaka lapse kasvatamises väikese niisuguse laksukesega. Õrna laksuga, et kule, noh, aitab küll. Mõte natukene nii. Ja kui me sellest ise ei tee järeldusi ja arvame, et nüüd laks on möödas ja nüüd võib jälle vanamiisi edasi põrutada, siis muidugi me läheme hämingu teel edasi ja nüüd ongi see väga niisugune tõsine punkt. Kui me nüüd ei ole õpetust võtnud sellest, siis ei kao see kuskile ja ta alles näitab ennast. Ja see kriis süveneb ja järgmised ratsanikud ootavad järge. Kas taibatakse asja tõsidust? Ma kardan, et mitte. Mida inimkond on sellest kriisist teie hinnangul õppinud? Kas üldse midagi on? Seda näitab aeg, aga senise ajaloolise kogemuse põhjal võib öelda, et Eesti kirjanduses on suurepärane, vist Juhan Liiv kirjutanud selle Mehed Peipsi jääl. Kui jõuti kalda äärde, siis unustati kõik lubadused, mis siis veel öeldi. Jaak, kurat, jalad põhjas. Missugune oleks teie nõuanne Eesti valitsusele, Eesti rahvale, meie vaatajatele, kuidas sellest kriisist toibumise hetkest kõige õigem oleks edasi minna? Et vältida seda, mida me siin enda taga näeme ja hetk tagasi kirjeldasime lähemalt. Riigi valitsus on olnud meil liiga delikaatne ja liiga kiiresti ja kergelt andnud järele nüüd sellene nõudlusele, et lõpetada see eriolukord. See oleks sama nõudlus nagu nõuda Eesti riigi valitsuselt, et maakera muudaks oma orbiiti. Nii. Ja et riigi valitsus tema vastutus on selles, et otsustaval hetkel elu pääsmiseks tuleb väga karmilt tegutseda. Siis ei ole nalja. Nii. Ja et natuke liiga kiiresti ja kergelt anti järele selle eriolukorra lõpetamisega. Ja üldine meelsus on nüüd ju see, et noh, nüüd on kõik möödas korras ja laseme käia nagu enne. Selles on suur oht. Nii et ma ei tahaks midagi kriitilist öelda valitsuse kohta, aga mul on küll kriitilist öelda meie kohta. Ma pean silmas kirikut. Kus on kiriku prohvetlik sõnum praegu? Ei ole. Seda ei ole. Praegu kirik peaks kutsuma inimesi üles selle sama alusel meeleparandusele. Me ei kuule midagi, vaikus on. Nii. Ainukene asi oli siis, et nõuti, et saab Jumala teenistusi pidada. Et eelistati kellesid, et noh, et sellest ma saan veel aru, et Jumala teenistust saab toimetada pidades kõikidest reeglitest kinni. Nii. Kirikud on suured ja avarad
ja risti inimene üldiselt on kuulekas ja mõistlik ja oskab seal vastavalt siis käituda. Missasid võib alati pidada ka välitingimustes ja jumala teenistusega, aga need võimalused on olemas. Nii et kiriku prohvetliku sõnumit ühiskond tahaks kuulda. Ja kirik ärgu kartku seda oma juhtide näol, nagu mulle ükskord öeldud, aga siis puhkeb mitu nädalat kestev torm ajakirjanduses. No aga hea, väga hea, kui puhkeb. No ongi vaja. No, mida te kardate? Nii. Nii et see on meile väga tõsine meeldetuletus. Nii meile inimestena individuaalselt kõigile, kui rahvana ja kui lõpuks võtta, siis praegu on küsimuses terve planeedi maa saatus. Ja kuna need paratamatusest tingitud kosmilised tsüklid, mille vastame midagi ei saa teha ja millest on kirjeldatud piibli ürikus, kuid on kirjeldatud vanas arhailises keeles. Kui me seda keelt õpime tõlkima kaasaja keeldes, me ehmatame ära, kui palju on vanas testamendis kõrgtehnoloogiliste seadmete kirjeldusi ja ülirelvade toimimise kirjeldusi. Aga need on arhailise aja kujundlikus keeles. Nii. Helikopteri üksikasjaline kirjeldus on profeti Eseekieli raamatus. Kaks paari tiibu, ümberringi silmi täis rattad all, kui lendab, teeb müra ja tuult, kui maandub, laseb tiivad longu. No. Ära Laigna, tänan teid selle tänase vestluse eest. Mida soovite öelda saate kokkuvõtteks? See on alati kõige raskem teema. Vaatame avaramasse maailma, väljume oma ego kitsastest piiridest. Suur aitäh veel kord. Head vaatajad, selline oli tänane vestlus härra Einar Laignaga. Kohtume teiega juba õige pea. Kõike head!